Pìtziat, custa pìtziat diaderus. Su Casteddu a Bergamo si dd'est pigada muru a muru candu fragada giai s'aparixada. Totu crupa de Mauricio Pinilla, giogadori cosa nostra fintzas a s'annu passau. Sa cumpangia de Zola, chena Rossettini e Kral, si fiat furriada cun bella atza a su grupu de Orca de Biava, chi a mitadi de su primu tempus no iat agatau sa manera de nci ghetai sa bòcia a is palas de Birkic. A innanti de su pàsiu est stètiu Dessena a stichiri s'aparixu, chi no podiat agatai s'intrada, in mesu a su carraxu aintru de su tretu de penalidadi. In totu sa segunda parti de sa contesa, Atalanta e Casteddu si funt intzurradas s'una a s'atra, Birkic prus de un'orta est dèpiu bobai a dereta e a manca po circai a bussinai sa bòcia po no torrai a lassai. A s'atra parti, s'aciapabòcias de domu aiat traballau prus pagu, nci ant pentzau is giogadoris de su Casteddu a no ddu fai sulai tropu, cun stocadas trotas o tiradas a 'ola bellu. Pariat depiat acabai aici, o nou, candu in su cuartu minudu aciuntu, in sa trassada de Cigarini, Pinilla si nc'est immollau in una bicicreta conca a bàsciu, ferendi sa bòcia me s'artali e fichincedda in su furrungoni a dereta de Birkic. Unu gol chi est andau de pressu a is tirosus de su Casteddu, chi si funt intèndius corrudus e apaliaus.